Ada makmum kayak Allahu Akbar jenengan ke arep posisi arep medun, imamnya assalamualaikum jenengan masbuk, ini sudah mendapatkan apa? Fadilahnya jamaah. Jadi selama imam itu belum salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin jami' masyayikhina wa mu'allimina wa murabbir wahina, ila hadratin jami' masyayikh ahli salasil qiraatul Qur'an karim radhiyallahu anhum ajma'in. A'adallahu alaina min barakatihim wa nurin wa sururihim wa ulumihim wa akhlaqihim, wa ila hadratin musannifat kitab nafa'ana Allah bi ulumihi fi darin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin. Saniki faslun fil awqatil lati tukrahu as-salatu fiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fi darin amin. Faslun fil awqatil lati tukrahu as-salatu fiha. Bab yang menerangkan tentang waktu-waktu yang dimakruhkan melaksanakan sholat di dalamnya. Tahriman kama fi raudhati, wa tanzihan kama fi tahqiqi. Nek tinggalnya kitab Raudhah dan Syarah Muhadzab itu dikatakan waktu tahrim, waktu bukan waktu makruh tapi waktu tahrim. Wa tanzihan kama fi tahqiqi wa syarhil muhadzab fi nawaqidil wudu. Wonten sing tenggene sebagian kitab dikandhakake dengan hukum makruh tanzih. Nah, waktu-waktu yang dimakruhkan melaksanakan sholat di dalamnya itu ada napa jenenge? Ada 5. Ada khamsata awqatin, ada 5 waktu. Yang mana di dalamnya atau di waktu-waktu tersebut tidak diperkenankan atau dimakruhkan melaksanakan sholat illa sholat laha sababun, kecuali sholat-sholat yang mempunyai sebab. Imma mutaqaddam kal faidah, ada kalanya sholat-sholat yang napa jenenge sebabnya itu sudah ada sebelum waktu tersebut masuk, misalnya sholat mengqodoi, atau yang memang sebabnya itu datang bersamaan dengan waktu tersebut, misalnya sholat istisqa bar asar ngoten niku. Bon. Fal awwalu, yang awal dari kelima waktu tersebut adalah ba'da sholatis subhi, hatta tatlu asyamsu. Nek mun sakwise salat subuh sampai terbitnya matahari, itu adalah waktu yang makruh digunakan melaksanakan salat, atau sebagian kitab mengatakan waktu tahrim. Tapi niki kedah dipun ngertosi di waktu-waktu yang akan kita sebutkan nanti, ini yang tidak diperkenankan adalah sholat yang tidak mempunyai sebab. Nek misalnya sholat karena sholat qodok, jenengan arep bar subuh mboten napa-napa. Sholat yang karena ada sebab, misalkan karena selak ketinggalan jamaah, qobliyahnya subuh dilaksanakan setelah sholat subuh, tidak apa-apa. Atau disebabkan karena ada sebab yang lain, misalkan bar subuh tapi
wonten tangga sing meninggal yang mengharuskan kita untuk melaksanakan sholat jenazah, ya tidak perlu menunggu sampai terbitnya matahari, dilampahi betul napa-napa. Jadi banyak orang itu yang kemudian salah memahami nek sing bar subuh iku gak salat, gak entuk salat iku gak entuk salat napa mawon. Padahal yang tidak boleh adalah salat yang tidak ada sebab. Contohnya salat sunnah mutlak, itu tidak boleh. Wasani, yang kedua, waktu yang kedua adalah inda tulu'iha. Yang kedua adalah ketika matahari niko terbit, sampai sempurna terbitnya matahari, sampai mataharinya niku meletek metu kabeh dan sudah irtifa qadra ramhin. Kira-kira niku mbon ngangkat, mbon di dalam peningale moto niku mbon sekira sak dawane tombak. Jadi nek pas srengenge meletek niku, pas srengenge medal niku mboten pikantuk. Tapi kalau sudah keluar semua sampai nanti qadra rumhin, pun kira-kira nek jenengan tingali dengan peninggal moto niku pun kira-kira napa jenenge mun sak tombak ngoten niku. Maka itu termasuk bagian daripada waktu tahrim atau waktu sing makruh. Jadi nek pas meletak srengenge niku dintosi sampai srengenge ini munggah sekedhik. Ingkang nomor 3, waktu idza stawat hatta, jadi ketika matahari itu tepat tinggine dhuwur, tepat di atas tengah-tengah, tepat di atas kepala kita. Carane ngertosi pripun? Ketika kita mendirikan sebuah benda, nek kita ngadege benda niku blas mboten enten bayangane. Jadi pas ning gone dhuwur lurus pas di tengah. Nah niku dienteni tekan lingsir sithik sampai ketika benda didirikan niku metu bayangane sithik. Nah, itu tidak boleh. Nah, tapi kesemuanya waktu niki wa yustasna min dzalik yaumal jum'ah. Yang pertama ketika wekdal siang tadi dikatakan kalau misalkan matahari pas tepat di atas tengah-tengah titik koordinat, itu dikecualikan ketika pada hari Jumat. Nek niku kok terjadi di hari Jumat, misale melaksanakan pas istiwa banget, pas nopo jenenge pas lurus kenceng matahari, tapi karena dia sholat Jumat fala tukrahu as-sholatu fihi waqtal istiwa, maka tidak dimakruhkan nek sholat Jumat tenggene waqtal sing istiwa, waqtal sing matahari lurus tepat di atas kepala kita. Kalau lain daripada itu makruh. Wa kadza haramu Makkah. Nah, dikecualikan juga niku make teng Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu waktu-waktu tadi atau waktu-waktu yang dimakruhkan melaksanakan sholat, waktu-waktu tahrim tadi tidak berlaku nek teng Masjidil Haram. Jadi jenengan teng Masjidil Haram Arab napa jenenge sholat sunnah berasar kira apa-apa tidak berlaku di Masjidil Haram. Terus niki berdasarkan niki napa dawuhipun Kanjeng Nabi, ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tafa bihadzal bait wa shalla fihi ayyata sa'atin sya'a min lailin aw naharin. Bani Abdi Manaf, jangan kalian mencegah salah satu atau mencegah daripada orang yang tawaf di Baitullah ini dan sholat di dalamnya ayyata sa'atin sya'a, meskipun maksudnya kapanpun itu, ketika mereka Arab tawaf berasar kira apa-apa, Arab sholat berasar kira apa-apa, sholat sunnah itu kalau khusus di Masjidil Haram.
Bahkan Masjid Nabawi tidak mempunyai kekhususan seperti ini khusus dengan Masjidil Haram. Okay. Nah, ini sawa'un shalla sunnah tawaf aw ghairiha. Ini baik salat sunnah tawaf niku nek bar tawaf ngelilingi Ka'bah ping 7 niku disunnahke salat sunnah tawaf 2 rakaat. Ini baik itu salat sunnah tawaf ataupun lainnya, mboten napa-napa. Lakoni bar subuh ora apa-apa niki khusus di Masjidil Haram. Khusus di Masjidil Haram. Maaf, kalau khusus di tanah haram Makkah, bukan Masjidil Haram saja, tapi tanah haram Makkah. Pokoknya selama masih tanah haram Makkah, maka kemakruhan ini tidak berlaku lagi di sana. Yang keempat, min ba'di sholatil asri. Yang keempat adalah setelah sholat asar sampai terbenamnya matahari. Yang kelima, indal ghurubi syamsi, saat yang terakhir adalah saat matahari tenggelam sampai sempurnane napa? Sampai sempurnane matahari tenggelam. Nah, waktu-waktu yang sudah disebutkan di atas tadi ini adalah tekanannya niku pada napa? Pada sholat-sholat sunnah atau sholat-sholat jenis-jenis sunat yang tidak punya sebab. Nek misale mun ajeng mulai terbenam matahari misalkan, jenengan adalah kekeselan sare awit jam 2 wungune wis matahari sudah mulai mau terbenam. Ya tidak boleh terus kemudian wah iki wis waktu tahrim iki. Sholatnya ngenteni isan wae kok nek matahari terbenam, tidak boleh karena ini sholat wajib. Yang tidak diperkenankan itu adalah sholat sunnah yang tidak mempunyai sebab. Nah, sholat wajib betul entuk terus apa wah wis nganu iki waktu tahrim tidak boleh melaksanakan, tidak boleh. Tetap wajib jenengan langsung sholat meskipun posisinya seperti itu, atau jenengan ngelampaui qada betul apa-apa. Bon, saniki faslun yang selanjutnya adalah bab salat jamaah. Ya makanya tengene salat jamaah niku banyak tata cara sing piye carane iso batalke jamaah, piye carane iso ngesahke jamaah dan seterusnya yang terkait batas-batas antara imam dan makmum. Faslun wa salatul jamaah lirrijal fil faraid ghairil jum'ah sunnah muakkadah indal musannif ar-rafi'i wal asah indan nawawi annaha fardun kifayah. Salat jamaah bagi laki-laki, salat jamaah bagi laki-laki kok niku salat fardu niku hukumnya sunnah muakkadah. Ini yang dipilih oleh pengarang kitab ini dan juga Imam Ar-Rafi'i. Tapi yang paling asah atau yang paling sahih adalah apa yang dikatakan Imam Nawawi, salat jamaah niku fardu kifayah. Salat fardu, salat wajib secara berjamaah niku fardu kifayah. Kok ono sak kampung nggih, masjide kosong, musolane kosong, 5 wektu sak kampung belas ora ana sing salat jamaah dosa kabeh. Karena fardu kifayah. Fardu kifayah niku sami kalih nek enten jenazah tiang mukmin, tiang muslim itu kan wajib disolati. Tapi hukumnya wajib kifayah atau fardu kifayah. Kok di dalam satu kampung itu ada satu saja yang menjalankan, yang nyolati jenazah, gugur liyane. Ya meskipun ada perbedaan antar ulama, ulama satu gerbong ulama mengatakan sunnah muakkad. Nah, sunnah muakkad niku sak kampung ora nglakoni ra dosa. Tapi di sini dikatakan wal asah indan Nawawi,
yang lebih sahih, yang lebih dipilih di dalam mazhab kita menurut Imam Nawawi adalah annaha fardun kifayah, fardu kifayah. Nah sak kampung kok ora ana jamaah niki iso dosa kabeh. Tapi kok ana wong siji wae sak kampung niku salat fardu berjamaah karo bojone wong sitok menggugurake. Nawat tuntutane wong sak kampung. Nah niku pentingnya ngoten niku. Ya pancen apa kok salat karo jamaah niku apa? Karena memang ini menjadi apa? Tuntutan syariat, artinya peluangnya hukum sholat jamaah niku bukan sunnah yang biasa. Hanya ada dua pilihan. Sebagian ulama mengatakan itu fardu kifayah, wajib kifayah. Sebagian ulama sunnah muakkad saat ini fardu. Nah sekarang orang bisa dikatakan berjamaah di dalam sholat niku adalah wa yudrakul ma'mumul jama'ata ma'al imam fi ghairil jum'ah ma lam yusallim taslimatal ula wa illam yaq'ud ma'ah. Tiang niku bisa dikatakan masih mendapatkan sholat jamaah kecuali di sholat Jum'ah, yaitu selagi imam belum salam yang pertama, meskipun orang yang mau bergabung jamaah ini tadi belum sempat duduk bareng kali imam. Misalnya ngeten, ada makmum kayak Allahu Akbar jenengan ke arep posisi arep medun, imamnya assalamualaikum jenengan masbuk, ini sudah mendapatkan apa? Fadilahnya jamaah. Jadi selama imam itu belum salam. Nah, amal jum'atu fil amal jama'atu fil jum'ah fa fardu ain wala tahsulu bi aqalli min raka'atin. Nah, kecuali dengan sholat Jumat. Nek sholat Jumat hukumnya jamaah sholat Jumat itu fardu ain bukan fardu kifayah. Masalah sholat Jumat nek ora dilakoni kanthi jamaah mboten sah. Dan tidak dianggap sah sholat Jum'ah itu kalau tidak genap 1 rakaat barengi kali imam. Man adraka raka'atan faqad adrakal Jum'ah. Perlakuan pada sholat Jum'ah, wong niku kok nemu 1 rakaat secara sempurna maka untuk sholat Jumat. Nek misale kula nate matur kita datang sing kakung nggone masjid keri imamnya wis tahiyat, jenengan niate tetep usolli fardhu jum'ati rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar melu lungguh. Tapi mangkene imamnya salam jenengan terus ke ngadeg dadi 4 rakaat. Betul rakaat. Jadi niate tetap sholat Jumat, tapi gara-gara tidak mendapatkan 1 rakaat sing sempurna bareng kali imam, maka disempurnakan menjadi sholat zuhur. Yang papat. Nah, terus yang selanjutnya wajibu 'alal ma'mum ayyan wal i'timam awil iqtida' bil imam. Wala yajibu ta'yinuhu bal yakfi al-iqtida' bil hadir wa illam ya'rifu. Kalau bagi makmum itu wajib, kalau ingin mendapatkan jamaah wajib meniatkan diri menjadi makmum. Wajib meniatkan diri menjadi makmum, karena nek mboten mangke mboten pikantuk fadilah jamaah. Dan tidak wajib nggih, tidak wajib mentakyin. Mentakyin niku misale imame sapa ngoten jenengan disebutkan nego niat itu tidak wajib seperti itu. Justru fa'in ayyanahu wa akhta batalat sholatu. Misalnya ngeten, jamaah kebak imamnya raketok, speaker mati, imamnya raketok dari belakang tidak kelihatan, speaker mati, ana wong teko langsung niat ditakyin ngeten nggih, sholli fardhu dhuhri misalnya makmuman, misalnya karena jenengan ngertos kula
lipat tawus begitu misalkan fardhullahi ta'ala Allahu Akbar dan bar salat bar salam imamnya metu jebulane sing imami Pak Sadun jenengan wajib iadah salate wajib ganti. Paham nggih? Itu kalau ditakyin, kalau tidak ditakyin ya usolli fardhu dhuhri makmuman lillahi ta'ala imamnya sapa wae mbah aku ora ngerti dengar pokoknya aku makmum malasa. Tapi nek jenengan nyojo pokoknya imamnya sing niki misalnya ternyata wonge dudu lah niku bisa berbahaya kalau itu dalam ukuran tatanan fikih. Nah, yang paling penak ora usah perlu ngerti imamnya sapa nggih makmuman lillahi ta'ala mun seperti itu. Niki jarang orang yang kemudian kok imam niku sampai disebutkan atau makmumnya disebutkan makmum kalih sinten ngoten disebutkan jarang. Hanya ini ada dalam pembahasan kok sampai ada orang melakukan sholat jamaah seperti itu niate napa ngemum kalih si A jebulane imame si B jenengan sholat mangke wajib baleni. Bukan hanya batal jamaah lho, batalat sholatuhu. Sing batal niku salate, makane kula matur napa wajib iadah, wajib ganti salate. Bukan jamaahnya yang batal, sak salate. Ngoten, pun. Kecuali diparingi kata isyarah. Aku niat salat makmum karo misale si A sing neng mimbar ngarep kae, si A sing neng mihrab kae, sing neng ngarep mihrab kae misalkan. Ternyata bar salat kok sing metu si B karena ada isyarah pokoknya sing neng mihrab kae itu tidak apa-apa. Misalnya jenengan salat usolli fardhu dhuhri aku niat makmum karo Pak Tawus kula ning prengapus jebulane sing imami Pak Sadun jenengan salate batal. Dadi rasa mbaten imame sapa ngoten niku. Niku gambarane karena jamaah kebak mikir mati ra ketok. Kalau mentakyin imam di dalam niat mentakyin niku ngarani imame sapa mengkhususkan seperti itu jebulane kok salah wong bisa batal salatnya. Bon. Terus yang selanjutnya dunal imam fala yajibu fi sihhatil iqtida bih fi ghairil jum'ah niyatul imamah. Kalau tadi wajib bagi makmum untuk meniatkan diri menjadi makmum pada saat jamaah, nek imam fala yajibu fi sihhatil iqtida. Imam niku mboten diwajibke niat dadi imaman lillahi taala kecuali nggih fi ghairil jum'ah, kecuali dalam salat Jumat. Nek salat Jumat kok imame salat mboten niati imam maka batal salate. Oh sak masjid batal kabeh, Pak. Tapi nek salat biasa, salat fardu yang lain imame mboten niat mawon itu mun dadi usolli fardhu dhuhri mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala selesai jebulane mburi enten makmume. Nah nek sing makmume kudu niate makmuman lillahi ta'ala. Lah hanya saja nggih kalau imam niku kok tidak meniatkan dirinya menjadi imam tenggene niate maka denen ora entuk pahalane salat jamaah, entuk pahalane salat napa? Salat sing dhewe padha karo salat dhewe. Jadi meskipun salate nglakoni jamaah nek makmum entuk fadilah jamaah. Jadi nek makmum niku nek niat napa ngeten? Makmum ketika dia meniatkan diri untuk menjadi makmuman, jadi umpama jenengan niate salat usolli fardhu subhi makmuman niku wajib. Makmuman niku wajib jenengan niatine jenengan dadi makmum. Nek imam lemuni usolli fardhu subhi imaman niate imaman menjadi imam niku tidak wajib. Tetap sah salatnya. Tapi khusus imam kok tidak meniatkan diri imaman ora entuk ganjarane salat jamaah meskipun melakoni salat jamaah. Ganjarane salat kaya wong salat dhewe ngoten lho. Wa yajuzu nggih terus diperbolehkan nggih. Wong apa jenenge al-hurru bil abdi
wong merdeka makmum kalih hamba sahaya. Wal baligh napa jenenge ngeten amma sabir wal mumayyiz fala yasihul iqta' bih. Cah balik makmum kepada anak yang sudah tamyiz itu tidak apa-apa. Tapi nek amma sabir sing ghairul mumayyiz fala yasihul iqta' bih. Tapi kok nek makmum di belakang anak yang belum tamyiz, maka tidak boleh untuk bermakmum padanya. Nah, permasalahan saat ini cah cilik sing tamyiz niku pripun? Tamyiz niku sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Pun ngerti nek iki panas, ngerti nek iki pedes niku tamyiz bisa mbedakake. Jadi kira-kira pinten cah 4 tahun niku mun tamyiz. Pun iso mbedakake dari cah 4 tahun niku. Oh 5 tahunan lah, cah nek 5 tahun kan pun ngerti. Oh nek es iku anyep, oh nek mlaku rene iki kepleset, oh nek ngene iki pedes misalnya itu tamyiz. Atau mungkin usia kisaran 6 tahunan nggih, 6 tahun 7 tahun itu sudah tamyiz. Wis mudeng. Wis kelas 1 SD niku wis iso mbedakake. Iso mbedakake sing apik sing elek. Maksudnya ya sekedar dia niku makan dengan sendirinya niku pun saged. Nggih teng wingking cewek dhewe barang pun iso mun tamyiz banget niku. Lah nek wonten bocah ngoten niku jenengan makmum di belakangnya itu sah. Ndak apa-apa. Bon, terus wala tasihu qudwatur rajul bimra'atin. Tidak sah seorang laki-laki makmum kepada perempuan. Nah ini pun maklum dan seterusnya. Wala qari'in bi ummiyin. Tidak sah juga seorang qari makmum kepada orang yang ummi. Wala qari'in itu wa huwa man yahsunul Fatihah ay la yasihul iqtida'u wa huwa ngeten. Yang dimaksud seorang qari tidak sah makmum kepada seorang yang ummi itu adalah orang sing iso maca Fatihah secara benar, kok makmum kepada orang yang tidak bisa membaca Fatihah secara benar, ini tidak boleh, salatnya boten sah bagi si makmum tadi. Misalnya makmum iso maca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, makmum kalih wong sing munine macane alhamdulillah, salate batal nek diteruske bagi makmumnya. Terus bagi imamnya apa? Bagi imamnya tidak apa-apa. Wong dia mampunya seperti itu. Niki jabarannya ngeten. Orang yang ummi adalah wong sing nyacatake biharfin satu huruf au tasdidatin utawa satu tasdid minal Fatihah dari Fatihah. Imma bi isqatil harfi, ada kalanya ngilangake sak huruf. Contoh misalnya iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babune dilangi atau ngilangi tasdid. Iya kali macam betul ditekan tasydid ilang iya karena abudu. Atau wa imma bi ibdalin wa imma bi ibdalihi ka ibdalil ha bil ha wa ibdalil dhad bil dha walad dolin diganti dha ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, misalkan jadi dha seperti itu. Lah nek sing maca memang imamnya mampunya seperti itu sah. Mboten sah disalah-salahke. Tapi fikih, tapi napa jenenge? Aturan main fikih adalah bagi orang sing macane iso bener mboten entuk iktidak, mboten entuk makmum, ning ra entuk ngejak-ejak karena standar orang itu masing-masing. Si A, si B, si C itu jadi makmum. Si D jadi imam, si D macane alkamdu, si B isone maca ya ngono, alkamdu, si C isone maca ya ngono, tapi si A yang jadi makmum iso maca alhamdu. Ya maka yang wajib tidak bermakmum pada si D tadi adalah si A tok. Mboten entuk si B melu-melu. Kae anu
jare kae ora sah salate, dadi aku ya padha tak ora melu makmum. Ndak boleh karena kemampuannya belum seperti itu. Ngeten lho, maksudnya ngeten. Mohon kula paringi contoh nggih. Karena ini harus diklirkan ben wong niku tenggene agama menentukan itu ada batas-batas tertentu mboten entuk melu-melu. Misale gampangane kula jamaah dengan salah seorang ya imam. Saya berjamaah sama Mas Dika. Kula karo Mas Dika padha-padha makmume. Lah imame maca ngeten. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dote ganti dha. Saya pada saat seperti itu tahu, maka tidak boleh saya mengikuti menjadi makmum. Tapi kula ya ora entuk ajak-ajak makmum liyane, karena makmum liyane juga belum tentu tahu bahwasanya niku batal, bahwasanya niku napa tidak boleh diikuti. Nek makmum yang lain mampune ya gek padha imame ya sah-sah mawon. Jadi beban hukumnya di dalam sholat semakin kita bisa, semakin kita pandai, maka standarnya semakin tinggi. Ngoten. Maka umpami ngeten nggih. Niki kira ngomong takabur tapi tenanan. Umpama misale jenengan jujuk roh kula salat kok mufaraqah metu misale saka salah satu jamaah, atau setelah salat niku saya iadah misale nek nang salat Jumat, tapi di sini kan nggak pernah. Andai kata suatu saat melihat mboten entuk jenengan melu-melu, standarnya beda. Paham maksud kula nggih? Ini bukan kesombongan, tapi ini masalah ilmu loh. Mboten entuk wah kayak berarti rasah ngatoro Pak Tawus mufaraqah. Enggak bisa, jenengan sama dengan saya mboten saged. Harus punya standar sendiri. Maksud kula seperti itu. Artinya melu-melu mufaraqah, melu-melu gaya orang ngesahke nek makmum karo si A si B kok melu-melu itu enggak bisa. Harus punya standar sendiri. Lah makanya niki sebenarnya fair. Misalnya nyuwun sewu ada si A, makmum kepada si B sing macane Fatihah rusak. Maka pripun? Di tengah-tengah jamaah, apakah si makmum tadi yang dia lebih yang dia lebih bisa membaca Fatihah umum nggih? Kayak rasa mboten meneng pun. Meneng mufaraqah. Nah yang lain tidak tahu ya, karena memang yang lain memang masih belum sampai tahap level niku ngoten lho. Mboten entuk ajak-ajak. Nah lain halnya ketika jenengan niku nanti misalnya di sebuah ketakmiran yang punya kekuatan untuk kemaslahatan orang banyak, ini harus bertindak. Maka pripun? Agama niku sangat longgar, tidak dibebankan dalam urusan ibadah niku dengan takaran atau ukuran tertentu secara dipaksakan, manut mampune tiyang. Makanya fikih ngendikan pripun? Nek ana wong maca Fatihah sampai nyacatake makna, ngowahi huruf, ngilangi huruf utawa nambahi huruf, niku bisa membatalkan sholat dengan catatan liman alima wa amida. Bagi orang yang memang tahu dan nyengaja. Jadi nek mboten ngerti ternyata nek kaya ngono kuwi batal. Jadi nek mboten ngerti nek misale karena memang isone maca ngoten niku ya ndak ada masalah. Mboten ora disake niku mboten. Dan ini betapa arifnya napa hukum kita. Sak mampune pripun salate tetep sah. Tapi juga di aturan main kita niku dituntut. Kalau ada yang lebih akrok, ada yang lebih bagus, ana sing iso luwih muni hak misalnya jenengan niku isone kita misalnya isone muni alhamdulillah, ana makmum sing iso muni hak, ya aja ngotot-ngotot kita sing ngarep niku sing kene ngarep. Tahu nggih maksud kula? Jadi ada porsinya masing-masing. Terus nah, dan ini juga berlaku pada rukun-rukun qauli yang lain.
bukan hanya Fatihah. Allahu Akbar. Misalnya ngeten, ono makmum masbuk, bukan masbuk lah, ya bareng nang burune imam. Ujug-ujug ngeten imame. Pas takbiratul ihram. Allahu Akbar. Sah mboten niku? Sing kula nek Allahu Akbar, sah mboten? Bener Mas? Niku kira sah mboten wong takbiratul ihram mboten? Allahu Akbar. Sah mboten? Nek sing ngertos sing ngoten sah. Tapi kalau saya di belakang orang yang membaca begini, saya tidak boleh makmum. Karena berdasarkan standar saya, Allahu Akbar, hamzah diganti wawu. Allahu Akbar, betul Allahu Akbar. Niki iso batalke salat niki, jangan salah. Takbiratul ihram niku wajib atau wajib? Rukun qauli, mboten gagas to jenengan to. Nah, nek salat ngantuk ya. Lah niku dimirengke. Tapi nek jenengan memang belum sampai situ mboten apa-apa ngoten lho maksud kula. Paham nggih? Maka tidak bisa disamakan antar makmum. Atau misalnya ngeten, Allahu Akbar, kita makmum niku ya batal ndawake hamzah Allah niku. Artine malih Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nek Allahu Akbar jadi hamzah istifham, jadi kalimat ungkapan pertanyaan. Apakah Allah Maha Besar? Jadi begitu artinya. Ini bisa batalkan apa? Salat. Tapi nek misalnya jenengan nemu wong maca ngoten, jenengan iso luwih mampu maca sing sae mboten satu ting-ting. Salat murasah, salat murasah, salat murasah. Niku salah. Salatnya dia sah karena mampunya kaya ngoten niku. Yang jadi masalah nek jenengan luwih pinter, ya wis meneng ora sah makmum ngoten lho, paham nggih? Karena nek makmum ora sah. Jadi sesederhana itu sebenarnya. Di rukun qauli yang lain misalkan tegane salam. Misalnya salam ini kan rukun qauli juga. Assalamualaikum, ini harus jelas semua per hurufnya. Kok jenengan kemudian ono neng ngarepe imam assalamualaikum misalnya begitu, ya sudah batal. Tidak boleh makmum kafe diganti C misalnya seperti itu, betul asal. Nah ini konstitusi aturan-aturan main di dalam sholat. Bahkan nek misalipun jenengan di belakang orang jenengan pun iso maos alhamdulillahi rabbil alamin, betul hak. Imame al-kamdu, betul kaf. Padahal isone ngono, jenengan nek ora segera mufaraqah, tidak memisahkan diri dari jamaah tersebut, sholatnya batal. Langsung jenengan mufaraqah sholat dewe. Ya pede wae, betul napa-napa. Mohon yang selanjutnya masalah sholat jamaah ini masalah wa ayyi maudhi'in shalla fil masjid bi sholatil imam fi wallahu a'lam bisawab. Yang selanjutnya ini nanti menjelaskan tentang jarak maksimal ketika bermakmum di luar masjid itu berapa, aturan maini pun pripun. Ini penting mangke. Jadi yang selanjutnya, karena nanti ketika nek ning masjid perlakuannya beda dengan yang di luar masjid. Misale imame teng mriki jenengan salate ning gone pojok tembok nika di luar pagar masjid, lah kuwi jamaah jek sah ora, nanti ada aturan mainnya seperti itu. Ini kita bahas di pertemuan yang akan datang, nggih. Dados damel ngisi Ramadan karena nek teng bulan Ramadan niku sedanten amalan dipun lipat gandangaken kalih Gusti Allah. Maka kemarin kula berinisiasi kalih rencang-rencang ya wis lah Ramadan gawe ngisi-ngisi wong 3 kali tok, nanti minggu terakhir di bulan Ramadan pun libur, kita tetap ada nganakaken ngaos Fathul Qorib niki setiap minggu tapi di sore hari jam setengah gangsal sonten. Nah nek misale jenengan wah kula repot masak, mboten napa-napa. Wong kula bola-bali matur, jenengan ngaos teng mriki tapi gara-gara ngaos teng mriki dadi gelut kalih bojone aja mangkat ngaji. Wis saestu. Gara-gara kewajibannya jenengan, gara-gara kewajibannya jenengan loh, kewajibannya jenengan kok terbengkalai di rumah,
jenengan ajeng tindak wau misale kok garone jenengan gak butuh kalih jenengan maksa mriki niku malah salah. Mumpun ning dalem mawon. Paham ya maksud kula? Nah, begitu. Jadi makanya sing memang longgar dan pengen ngisi kegiatan Ramadan gini kok tiap Ahad ini akan digeser di sore hari. Cekap semanten saya ngawula nggih wonten kirang langkungipun nyuwun ageng pangapunten monggo kita lajengaken menawi wonten ingkang badhe dipun tangletaken nyemanggaken. Cekap nggih napa ten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau saya tanyakan ini masalah makmum sholat jamaah. Ada yang lebih mengetahui masalah ilmu tapi disuruh ke depan jadi imam itu enggak mau, tapi yang jadi imam itu bacaannya bisa dibilang kurang fasih, yaitu jamaah yang umum di mana dan orang yang disuruh imami itu gimana itu maksudnya. Jadi yang ditunjuk jadi imam itu malah yang kurang fasih bacaannya. Yang fasih disuruh imami itu udah menurut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedap nggih saderenge kula seloriyen nggih niki wonten Bapak Moh Jufri Asidik nggih. Biasa ngaos nderek ngaos Ahad pagi ngeten nggih. Nggih. Kalau wingi dinten Rebo sedo. Ingkang dalem pundi tiange? Desuti? Pringsari. Sanderek nganu nggih ngaos napa Ahad pagi niki kita hadiah Fatihah riyen kabeh awake dhewe kanca sak majelis ngaji Ahad pagi niki akan menjadi saksi di akhirat bahwasanya beliau almarhum niki wong sing seneng matos ilmu nggih, bahkan sampai beliau mboten wonten di setiap minggu tiap Ahad pagi niku beliau nderek rawuh wonten majelis ilmu. Kita sedaya kula jenengan sedaya maka dadi saksi teng akhirat bahwasanya beliau niku min ahlil khair, termasuk ahli tiyang sae, termasuk ahline umat Kanjeng Nabi ingkang remen kalian ilmu yang mana derajatnya kana fi sabilillah hatta yarji'a. Ngoten nggih. Hadiatan minna ila hadrati Bapak Moh Jufri As-Siddiq almarhum ya. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa taqabbal a'malahu wa nawwir qabrahu waj'alil jannata ma'wahu wa madkhalahu bi rahmatika ya arhamar rahimin wa bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wonten malih pertanyaan cekap sekali ya. Kita terus bagaimana hukumnya ya. Orang ngekon imam ya, sing sebenarnya ada dua pilihan, sing siji iso maca Fatihah bener, sing siji mboten iso maca Fatihah sing bener. Lalu bagaimana hukumnya pripun sing ngakon? Niki maksudnya gambarnya ngeten wis gampang mawon takmir masjid ngoten milih imam sing ora iso maca Fatihah ngoten lha kan sami mawon ngoten niku. Nah bagaimana hukumnya sebelum bicara masalah fasih dan tidaknya ada standar fikih itu maca Fatihah niku meskipun kok napa jenenge tidak sampai kepada level yang luar biasa niku sementing orang ngowahi makna nggih sah macane alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim misalkan Ar-Rahmanir Rahim ra'i ora tafkhim
ora tebal, ora arra, tapi le maca biasa Ar-Rahmanir Rahim. Secara tajwid kurang benar, tapi ini pun cekap betul loh. Artinya jangan pernah mengklaim seseorang itu Fatihah elek utawa mboten, sah utawa mboten, kecuali punya standar ilmu tajwid. Mboten untuk kata jari ini. Mboten loh. Jadi ketika batasan dengan fikih itu kan ngeten. Fatihah yang bisa menyebabkan batal sholatnya seseorang adalah ketika bisa berubah maknanya. Berubah maknanya disebabkan karena apa? Hurufe maleh. Sing ngerti iki hurufe maleh, sing ngerti hak, bagaimana kok, bagaimana mengucapkan hak gitu karo hak, itu tidak lain tidak bukan pakai standar ilmu apa-apa, tapi standar ilmu tajwid. Tahu posisi makhraj hak niku teng pundi, posisi makhraj hak teng pundi, baru nanti ini untuk kerangka acuan penilaian, oh iki mau sing duneke iki rupa hak utawa hak, ngoten lho. Lah kalau ternyata nggih ana takmir misalnya kan ngoten mawon utawa ngongkon nggih sami itu takmir kali ngongkon cetha ngerti iku Fatihah, saya tidak bilang fasih dan tidak, iku Fatihah cetha salah kok dikongkon misalkan, kemudian sebenarnya ada yang bisa membaca Fatihah secara benar sing maca alhamdulillah misalnya, kok malah sing didadekno imam sing siji alhamdulillah iso maca apa ora dadekno imam. Lah terus pripun? Nggih mboten pripun-pripun niki salah kabeh kan ngoten. Makanya ini menjadi PR kita bersama. Kanjeng Nabi ini ngendikan ya umul qaumu aqra'uhum. Yang paling afdol untuk menjadi imam pertama kali adalah bacaan Fatihahnya, bacaannya. Maka takmir niku sebaiknya ketika memilih imam pakai standar. Napa malih kok modele takmir masjid sing wis wani kaya bisyarah tiap sasi, pakai standar yang tinggi, nggak perlu standarnya sing minimal apal sak juz, betul apa-apa, karena demi kemaslahatan bersama niki. Lho saestu. Lah wong sing ngerti kok ora gelem niku ya kena dosa. Kena dosa. Karena termasuk katimul ilm iku kok deknen sengaja ora gelem maju, ora gelem nyontoni sing bener piye, berarti dia menyembunyikan ilmu. Kok niat menyembunyikan ilmu, ulaikal ladzina napa jenenge, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Wong sing ngumpetake ilmune saking Gusti Allah sing wis dianugrahke, nggih, niku entuk laknate Gusti Allah kalih para makhluke. Repot to? Repot. Ngetokke ilmu melebihi dari sesuai kapasitas kemampuan kita, mampune 10 ngetokke 20, yang sebenarnya kita belum mampu ditokke, niku ya padha perkara. Duwe ilmu mumpet ya padha perkara. Paham ya maksud kula? Dadi nek jenengan teng dalem ana wong sing pengin njaluk diwarai alif ba ta, jenengan padahal iso maca alif ba ta, jenengan endo atos-atos lho niki. Warai mawon masalah sing diwarai iso apa ora kan tuweh ngoten lho. Lha niki saestu. Lah nek isone gak alif ba ta jenengan marai maca Yasin itu perkara. Paham betul maksud kula nggih? Paham nggih? Jadi seberapapun kemampuan kita, ana wong sing pengen kulaan ilmu kali kita mboten pikantuk napa? Mboten pikantuk nolak. Ini terus terkait masalah pemilihan niku ngoten niku wae nggih. Kalau sudah tahu apapun itu bukan hanya dalam sholat, sudah tahu jelas-jelas itu pilihan yang salah, menabrak syariat, ya tetap ada efek hukumnya. Nek dikatakan salah tetap salah, kecuali milih ini kurang ngerti. Nek kurang ngerti kan benten ngoten lho, nggih. Tapi nek pun ngertos, nggih. Pun ngertos kok tetap dilanjut, tetap dipilih, ya urusan ngeten iki ya mangke tanggung jawab dhewe ning akhirat, karena urusan ngeten iki ra entuk nggo rikuh. Ra entuk nggo rikuh sakniku, saestu. Misale ngeten. Ini bukan masalah keegoisan, bukan. Wonten sing sepuh, wah mesake sing sepuh, padahal sepuh maca men ngeten alhamdulillah,
misalnya. Neng gara-gara iki sing wit biyen sudah dimisionerkan jenengan teng wingking mawon ganti niku sing teges sing macane iso hak tenan banyak sing nem-nem. Sing tuwa ora entuk tersinggungan. Oh ya kowe wis tuwa. Ini berat bebannya niku ngoten lho maksud kula. Dan ini harus kemudian napa jenenge mana yang itu konstitusi ilmu harus kita jaga, mana itu yang tindak tanduk adat ketimuran, bagaimana terhadap orang yang lebih tua, bagaimana terhadap orang yang lebih senior, itu harus kita jaga. Maka yang paling benar niku ketakmiran ya sudah dirembuk atas dasar konstitusi ilmu seperti ini selesai. Nah, sing repot malah niku nek ngeten. Sing repot sekarang banyak terjadi di mana-mana. Masjid wakofannya daripada mbah-mbah nih. Terus kudu sing imami dia, nggak boleh orang lain keturunannya kudu nih misalnya. Nek memenuhi syarat bagus, nyontoh di Jakarta. Nek ting kutuk misalnya. Alhamdulillah terus napa malih misalnya. Maksudnya, mohon salah kabeh lah misalnya. Nggak usah memaksakan diri. Ini urusan agama. Ya, kita ini hanya menyampaikan masalah sikap, masalah apapun itu, oke? Maka urusan pribadi kita masing-masing ketika berhadapan kali pengadilan ini Gusti Allah teng yaumul akhir. Ngoten nggih. Kinten seperti itu. Pun cekap semanten nggih niki nembe kathah kegiatan juga nggih sami do nyadran do napa bung megengan. Cekap semanten nggih mugi-mugi kita anggenipun manggih nglampahi wulan Ramadan dipun lancaraken diparingi jembare manah keikhlasan niat muga-muga manggih karena niki pun dinten Rebo Minjang nggih men Ramadan niku tanggal pinten siame Bu pun pasti niku kepastian besok itu yang saya dengar bulan puasa ditetapkan di 1 Ramadan pasti niku menan minjang niku posone tanggal di Ramadan niku mun pasti nggih apa nggih ya niku mangke napa niki enten wekdal pinten dinten kula tak tanglet ing derek ngeleke sing setri mawon sing setri istrian biasanya bolong enten sing dereng nyarutan niki enten masih berapa hari. Jadi itu apa? Minggu, Senin, Selasa masih ada 2 hari. Maksimalkan nek dereng kodoi. Nek orang iso pripun, orang nyandak karena banyak hal atau mungkin lali kodoi besok setelah Syawal, tapi kena fidyah. Kena fidyah, tambah sak fidyah, sedina 7 on setengah, atau 8 on. Tambahi. Nggih, karena sudah kelewat satu Ramadan. Pun moga kita tutup kanthi sholawah. Mugi-mugi ingkang kita kaji wonten enjang menika wonten manfaatipun saeng kawula Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallatullah salamullah ala toha rasulillah Sallatullah salamullah ala yasin habibillah Ilahi alimil ummah bil qur'ani wal hikmah wa bil ulumi wal a'mal bi ahlil badri ya Allah Sallatullah salamullah Sallatullah salamullah Ilahi ighfir wa akrimna binaili matalibin minna
ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله أتينا طالب الرفد وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله Semoga kita tutup ganti doa kafaratul majalis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.